Hai, perkenalkan, saya Dr. Priza Zeni Arcilia, dokter di Puskesmas Sajira. Kamu sedang batuk ataupun bersin? Tahukah kamu di saat kamu batuk ataupun bersin terjadi pelepasan virus ataupun bakteri dari dalam pernapasan melalui udara ataupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular kepada orang lain. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar sebagai berikut. Di saat kamu bersin ataupun batuk, jangan lupa menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung kamu. Kemudian, tisu yang telah digunakan dibuang ke dalam kotak sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, bisa menggunakan lengan dalam kamu seperti ini. Segeralah cuci tangan kamu di air yang mengalir menggunakan sabun, atau bisa juga menggunakan antiseptik yang mengandung alkohol. Kamu juga bisa menggunakan masker di saat kamu batuk ataupun bersin. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat ya. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, kamu sama saja membantu mengendalikan infeksi di sekitarmu.